Dipantau, guys. Ini suka sama yang sapi hitam. Celleng masa aja? Ya, ini hitam ini. Oh, hitam, guys. Ah, pas buru mana? Hitam. Ini merah. Iya, guys, ini ada sapi hitam, guys. Hitam curak-curak. Curak hitam curaknya. Ini hitam, Pak? Ta' patè celleng, Ta' patè karo celleng, ra'-para'. Ta' patè. Karo ra'-para'. Kemma? Parogi, ya, Bal? Oh, cè' paman cellak, jhâ' karo kèngètannya, Bi. Ini tawar-menawar ini. Ini dulu. Iya. Bahasa Inggris wang-buang. Aron pas padâ emma, Bang? Ini betul, nah. Mungkin bener yang jinnat pas ka kaju dâggi'. Wang ding dong, wang dong, wang dong, wang. Ini pula yang, no? Ini buka, ini beli. Kekandung. Wah. Oh, ini cekak ini. Nih. Kak. Ini bodinya, guys. Iya. Tak tahu, kan bukan helm. Asli. Dimma okorna, kan dimma okorna, kan bujel. Coba buka bujel. Lè temmo. Oke, teman-teman, mungkin sekian dulu mengenai sapi hitam ini mau dilepas kayaknya.